Wadidaw, lihat teman-teman. Di sini ada mainan yang berwarna-warni. Widih, lihat teman-teman. Wah, keren sekali ya. Oke teman-teman, ayo kita kumpulkan. Nanti kita bersihkan ya. Wadidaw, sangat kotor berlumpur ya. Widih, ini besar banget teman-teman. Warna hijau. Mantap ya. Wih, ada warna biru teman-teman. Wow, ini warna kuning. Wow, ada mobil beko sepertinya. Warna oranye teman-teman. Widih, warna merah lagi ya. Gokil sih. Wow. Ayo kita kumpulkan teman-teman. Wih, mainan tembak-tembakan. Panjang banget mainannya. Widih, gokil. Wow. Lihat teman-teman. Apa ini? Widih, ada yang kecil lagi ya. Wah, keren-keren. Wadidaw. Widih, mobil apa ini? Wow, ada yang kecil lagi ya. Mantap teman-teman. Wow, lihat teman-teman. Sangat berlumpur. Wow, benda apa ini? Widih, truk molen sepertinya teman-teman. Wow, sangat berlumpur ya. Widih, lihat teman-teman. Gokil sih. Wow, keren sekali. Oke teman-teman, semua mainannya sudah kakak kumpulkan. Sekarang kakak bersihkan. Wow, lihat teman-teman. Sekarang kita bersihkan dulu ya. Widih, lihat teman-teman, warna merah. Kendaraan apa ini? Widih, lihat teman-teman, gokil sih. Wadidaw, ada bus telolet. Widih, mantap teman-teman. Wow, lihat, sangat kotor berlumpur ya. Wadidaw, ini kereta api lokomotif. Wow, keren sekali ya. Wih, apa benda ini? Wah, ternyata ban sepeda. Wih, lihat teman-teman. Gokil sih. Wow, sangat kotor berlumpur ya. Coba kita bersihkan dulu teman-teman. Wadidaw, sudah bersih. Ada mobil box warna merah. Wih, keren banget teman-teman. Wow, coba lihat. Apa ini? Nah, di sini ada mainan pesawat. Wih, keren ya. Wadidaw, sangat kotor berlumpur teman-teman. Wow, sudah bersih teman-teman. Ini truk molen. Wadidaw, sangat keren ya. Widih, berlumpur. Nah, lihat teman-teman, ini mobil tank baja. Wih, mantap ya. Wow, ini besar banget teman-teman. Wow, kendaraan apa ini? Widih, wadidaw, sudah bersih teman-teman. Ada mobil ambulans. Widih, gokil sih. Wow, warna kuning teman-teman. Mobil apa ini? Wadidaw, ada mobil balap. Wih, keren ya. Wih, ada yang kecil lagi ya. Nah, lihat teman-teman, ada truk pasir tambang. Truk ini beratnya 456 kg, tingginya 64 meter. Wow, keren banget teman-teman. Wih, sudah bersih teman-teman. Ini mobil pemadam kebakaran. Wadidaw, mantul sekali ya. Widih, sudah bersih. Ini silinder. Wow, keren banget mobil giling aspal teman-teman. Wow, sudah bersih. Ini mobil truk tangki Pertamina. Wah, gokil sih. Wow, berlipat sekali teman-teman. Wadidaw, ada mobil polisi. Wow,
gokil. Wih, ada yang kecil. Apa ini ya? Nah, ini mobil bus Tayo. Sendiri dengan meniru Tayo. Ini bukan sesuatu yang menyenangkan. Wih, sangat mantul sih. Wadidaw, yang ini mobil beku. Wow, keren teman-teman. Wow, apa ini? Widih, ada mainan gergaji. Wow, mantap ya. Lihat teman-teman. Wah, ini besar banget ya. Wow, kendaraan apa ini? Widih, mantap sekali teman-teman. Coba kita bersihkan dulu ya. Wah, sepertinya sangat keren. Wih, meluncur banget mainannya teman-teman. Wih, mantul ya. Nah, lihat teman-teman. Wadidaw, lihat. Wah, gokil. Ada truk ngolen warna kuning. Widih, besar banget teman-teman. Oke, selanjutnya ya. Wah, ini satu lagi teman-teman. Wow, mainan tembak-tembakan sepertinya. Widih, tembakan jenis apa ini teman-teman? Wadidaw, gokil. Widih, lihat teman-teman, sudah bersih. Ini tembakan shotgun. Oke teman-teman, besok kita berjumpa lagi ya. Jangan lupa di subscribe. Dadah.